te obọ ne erha vbe iye, vbene erha vbe iye ya vuẹ e palace kpa ẹre, ẹ ọ ghi wa mu Iyore. Ẹ ọ ghi ta. So, ma ya na do a si egbe. A na tie ẹre na ro ne I ya advice ẹre. Ẹghẹ ne social media president ya ye owa. Iyore wa bẹghe emwi ne iran ru ẹre. Iyore ghe wa ta. Ọ ghi wa ladian vbe ota kpa na wa rhie ive ne ọ rand ni. Ne evba vba rhie ne ọmwa rhie ye urhu avbe chief. Iyore na wa rhie ye urhu. Ẹmwẹ na kọ Iyore. Nene ivie na khin na. Ẹhẹn. Ene Iyore ivie na rhie ye urhu rre. Ọ ma rhie ye urhu rre o. Emwi ne ọ ya mwẹ kpẹ a tama uwa na. Iyore ivie na ne u rhie ye urhu na. Okhuo rhie ye urhu. Ọ mwẹ ke okhuo ne u si ikpe sẹ ọ ke rhie ye urhu. Avbe okuku ne uwa gba ni, e problem dede rrọọ ni. Ivie ne u ya sẹ wu, e problem rrọọ. Ọkhọ ne u yi ivie si bata, e problem dede rrọọ yeye. But ivie ne ọ rand na, a wa rhie gie, a ke rhie ivie na ne ọmwa. Iyore rhie ye urhu rre, Iyore ghẹ to ghe, ọ wẹ irẹn gha rrie otigbo. And Iyore ma de travel o. Ọ wẹ irẹn ghi sẹ otigbo, ọ wẹ iran na mu egie ne irẹn, ọ wẹ iran na rhie ivie na ne irẹn. I na wẹ Iyore u, I na u to ghe na, everyday we ya la life. The way ya travel. I na wẹ, rhie ye urhu rre, u ma rhie ivie na ye urhu rre, I de egbe i la emwa. I lele ighi sa ni zẹ, I lele avbe contribution vbe emwi ya, ivie na ne u rhie ye urhu na, rhie ye urhu rre. A na rẹrẹ, rẹrẹ, rẹrẹ fo wiẹ. Iyore mu egbe nẹ, emwa ne ọ gele zẹ igho vbe salt and water, Iyore mu egbe nẹ ne ọ ya khulo iran. Eni Iyore i gha ru, Iyore na do gha yin uyinmwẹ oghian ọba. A wẹ ọmọ a ru emwi dan, a wẹ ẹvbo a na yin ẹmwẹ na ru uyinmwẹ ọba. Uyinmwẹ ni, ẹ i Iyore i gha yin. Iyore know very well wẹ, irẹn gha yan avbe uyinmwẹ ni, ma i khian stay. Iran na khama uwa wẹ, iye nọkhua ne ọ rre America, iye nọkhua ne ọ rre Italy, iye nọkhua ne ọ rre Belgium, iye nọkhua ne ọ rre Germany, ma na ya gha nọ. A de platform ni shi. So, ighe, ẹ ma na wo ke, ẹghẹ ne u ya feel unu, emwi bun ne u ta, wẹ a rhie ivie na ye urhu rre ban na. Egbe ẹre wa khian rrie owa. A vbe gualọ ọmwa ne ọ vbe rẹn odẹ, ne u miẹn eke na ya rinmwian, ne ẹzọ ne ọ miẹn eke na fo vbe otọ. Ọmọ gbuta miẹn wẹ te u wan ayọn, rhunmwuda ovbi ukoko, ovbi ukpu ne ọ da yi, a o gha mu rre uwẹ ẹre, ayọn wa rre uwẹ ẹre. Ikaka, ayọn wa rre uwẹ ẹre, ikaka. Ayọn wa rre uwẹ ẹre. Ọnrẹn na vbe do a to mwẹ. Ikaka rre uwẹ ẹre. Because ọmọ na mu ukpu ni ye unu. Iyore will just be a respectful girl. Ikaka nọ. But ọ wa mu ukpu ni ye unu. 7 hours ọ ya tota. 7 good hours ọ ya wẹ live. Every blessed day. YouTube. Every Saturday, every Sunday. Na YouTube na, ma wẹ. 7 good hours. Vbe YouTube. I na wẹ, vbe Facebook. Ọ vbe a post ye YouTube, Facebook, YouTube, eva. So, a na te wẹ na dia ẹre, na help ẹre. Emwi ne ọ de fua vbe unu ẹn, ne ọ miẹn eke na gie odẹ ma ẹn, ne ọ ya rinmwian, ne ẹmwẹ wa fo vbe evba. Na do a ro yan ẹn, ro yan ẹn, ro yan ẹn, ro yan ẹn. Ẹ i Iyore ma miẹn. I na vbe call Iyore vbe owa, ọ wẹ ohan mu irẹn. Ọ wẹ ohan mu irẹn. He said, "Why do I feel this lady is lying? Who tell you say they lie? They talk wetin you see." No, I no dey lie. Go ask Iyore. Aikuwa of Belgium. Iyore know me very well. If you ask her now, wetin you go tell una? So that woman wey dey use fish water take dey chop pounded yam. If una go ask her now, say, "Aiku dey talk your story," e go say, "Make una no mind her o. That woman oyo cook fish. The water wey take cook fish, na she take dey chop pounded yam." A Benin woman. How dey use fish water take dey chop? Very useless girl, Iyore. So, a dey ta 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 ta, Iyore ma stop. So, ẹmwẹ na kpa. As for me, ẹmwẹ na la evba ni rre. Ede, emwi ni ye everything ni ya hẹn, ẹmwẹ ne Iyore ya ta. Ọ na gha re Tafia Amebo, e platform ni nẹghẹ ni, e blogger ni Tafia Amebo. Tafia Amebo, wọn na Don Prince. Yeah, yeah. Tafia Amebo, ọ gha giagie emwi ne Iyore ta ladian. Ya ivbi a scroll gberra Facebook, vbe YouTube, I vbe do bẹghe level ne ọ ghi vbe ye, Iyore na wa do dẹ egbe vivie ba ivie ni, ne ọ mu ima ru ne ima ya kpa. Ọ na do viọ vbe ba ya kha, ma miẹn eke na rre, ma miẹn eke na do sigho. Iyore na do dẹ egbe suẹn ta Ẹghẹ wẹ ya, ẹghẹ wẹ kha na, Osawe ne ọ zẹ owẹ gie, ọ gha rre evba vbe ẹghẹ, ọ rre evba nẹ vbe ẹghẹ. Imẹ kpa sẹ Osawe, Osawe vbe zẹ owẹ gie ya rre, imẹ kpa sẹ ọnii ya ye evba. But ẹghẹ ne, ẹghẹ ọghe Osawe ne ọ zẹ owẹ gie, ẹghẹ ne ukpọn ni ya sunu, wẹ vbe a, wẹ Adamwẹhọ vbe ukpọn ni, mẹ mwẹ ukpọn ni vbe owa. Wẹ vbe dẹ vbe nene ukpọn? Mẹ vbe dẹ vbe nene ukpọn, ẹbẹjọ na vbe ukpọn ni. A i sẹ tẹtẹ, Iyore na do promise, ọ wẹ no problem. Ọ wẹ no problem, na wẹ ghe na lie, ghe na lie. Ne u miẹn eke na ya rinmwian. Ukpọn ni mu ladian na, vbe a tie nene ukpọn? Ọ i khian mu ukpọn ladian. Eke ne picture evba vbe khẹke ne ọ ye, ọ na mu picture ọghe ye evba. Iyore na mu picture irẹn tobọ irẹn ye evba. Ọ na mu picture irẹn tobọ irẹn yọ. Ukpọn ni, ọ na tie ukpọn Idia ni ye Esigie. Ukpọn ni ka o. Idia ni ye Esigie rrọọ. Emota ne ọ ka wẹ ke ọba rrọọ. Ide ne okpokhuo rrọọ. I ke sa eke na mu Iyore yi. Iyore na ka ima wẹ evba wa khian mu ye evba. But Iyore na li eke wa na mu picture ọghe ye evba. Ije. Then uku sẹ na do deba. E picture evba ma i gha rrọọ. Iyore na, ọ ma i mu picture evba yọ. Ẹ o, ọ ma i mu picture evba ya yọ. Ọghe evba. Ọ ma i mu picture evba yọ. Because you only dey because na mudia because ọ wẹ na tie Iyore atọ kpẹ, na vbe tama ọkpa. Yes, yes. Ọ wẹ na tama, I egbe, i ti, me ti, i mi ti. Irẹn gha ro wa ghe ọba do ma rre irẹn. Iyore, awẹ Iyore vbe a rre evba. Awẹ na rre evba. Ẹhẹn, awẹ gha rre evba. Ọ ghe ọnii a ya use. Mama Iku, I'm not hearing you, I'm not hearing you. You have to hear me. Then, hello. Iyore ighe, vbene emwi ya i je. Uwẹ ataba mẹ ma ọse. Wẹ ọnu ye ẹghẹ ne evba na da ke Italy. Wẹ ọnu avbe idiot na na wẹ gha rre egbe evba. Ije. Iran bun. Ije. So, awẹ Iyore vbe arọ? Awẹ princess vbe arọ, princess nene emwi ne ọ rre Belgium. Na so dọ ni ya. Avbe princess. So dọ ya. A si mẹ khian ban, o ghi rre evba. Tori dey, my Edo people. So, tori dey. Emwi na ya kẹ na do sunu. Iyore, we ya, Iyore. Ikankan nọ, ikankan nọ. Ikankan nọ. Avbe Iyore na wa rre odọ. Ikankan nọ. Avbe Iyore na rri, wẹ ya, avbe Iyore na rri viẹ kuera. Mudia nẹ, wẹ ya ghi Iyore gha ha wa nọkhua, gha ha. The way ne ọ ya mu egbe, the way ne ọ ya guan, ọ wẹ ghi rre egbe evba tie irẹn rhie ivie ne irẹn, ẹ ghi rre egbe evba tie irẹn. Evba khian tie wẹ ba. Evba khian tie wẹ ba. Eh? Evba họn wẹ amọ tọ tie wẹ. Wẹ na sha wẹ, wẹ ne ọ ye koko biri ya dunmwu wẹ ya za wẹ ya. Wẹ evba tie. Ọ wẹ ọ tie, ọ tie wẹ ọgbọn gbuẹ. So, ọghe ukpọn ni, continue ọghe ukpọn ni khian o. Then, a i vbe iwọ ni nẹ, then ukpọn na do ladian. Na, ọ ye ukpọn ka ladian, e period ọkpa ya ya ladian, ke ukpọn ke ivie ne ọ rrie Europe. Ukpọn na do ladian. Iran do mu ukpọn ni ne ọmwa vbe e contract vbe Belgium. Iran ghi mu ukpọn ni ne ọmwa vbe contract vbe e Broadcast, wa i vbe gbẹnnẹ yi, wẹ te wẹ ghe ne ọ te gbẹnnẹ, ọnii ọkpa nọ ke send request si ma mu ẹghẹ udughun, wẹ si a ma mu ẹghẹ evba. Iran do mu ukpọn ladian o, ọ wẹ vbene ọ i ye na nian, ọ wẹ irẹn ne ima ya fẹ a die France, ne ima ya fẹ do ru party vbe France, ọ na ya mu ehọ, a na mwamwa emwi ya fẹ. Iran ya fẹ eso na wẹ iran khian le evbare, emwi na imẹ le evbare, imẹ khian mu egbe rre. Ya ko tota ye evba, I serve, I vbe le evbare, a serve mẹ. Then, ọ ma ghi kpẹ, Iyore wẹ iran do hi dia ni ye Esigie, iran do hi dẹn ne ukpokhuo, iran do hi mọta mọta wẹ kọba vbe France. Emwi na wẹ ya, orinmwi ne u ma yan, ọ wa wẹ do bẹrẹ. Master, ọ wẹ iran wẹ burial nẹ vbe France. Ọ wẹ iran wẹ burial ne iran vbe ẹvbo ebo. Ije, emwi ya na wa ya collect igho, anything ne ọ wa rhie igho ni, anything ne ọ rhie igho ni, emwa ne uwẹ ma hẹn wẹ khian vbe a collect ya. Iye, emwa ne uwẹ ma hẹn, ẹ uwẹ khian Iyore ye. Zeri dia ni ye sigi, zeri dia ni ye sigi, zeri ori, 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 ori. Ọ na suẹn rhie emota nẹ, emota nẹ, wa te. Ne ọ ka wẹ ke ọba. Ne ọ ka wẹ ke ọba. Ọ ghi zeri ighe emota, ighe emota, ighe emota. Ọ gbe la the other one, wa vbe tie the other one. Idẹn ne okpokhuo. Idẹn ne okpokhuo. Iyore igho ne u rhie hẹ bu gbe, igho ne u rhie ni ya. And ọ rhie igho na na, igho ne u rhie ni ya, but Iyore ma bẹ. Iyore igho ne u rhie ni ya, a di balọ vbe media na bu gbe. Adame ọ nu mẹ kha wa vbene igho la e, mudia igho i gu Iyore, a gu mwẹ guan. Ọ ghi zẹ iduọni, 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 a wa sisa o, kakabọ o, ẹhẹn. Secondly, ukpo a vbe gba, a wa dẹlẹ kpizẹ, dẹlẹ kpizẹ, dẹlẹ kpizẹ. A do de quality rubber bag, a black one ni. A do mu rubber ha yọ na, a mu rubber ha yọ na, a gba, a mu rubber ugbẹn, ẹ wa ye gha rrọọ, full trailer. Ẹ a wa ya gha vbe Iyekoriọnmwọ. Ẹghẹ COVID. Mẹ ma ke Iyekoriọnmwọ rre. Vbe orhiọn imẹ, mẹ vbe a jealous wẹ a. Odi Iyekoriọnmwọ, Iyekoriọnmwọ, ẹ wa wẹ ni ye. Brokosi, Brokosi, where you no put toto for me, na lie, no put toto for you, na lie. Ọ ta lo ghe yo wa, u ki wi ni Brokosi. Eya, ẹ platform wẹ na, ẹ Brokosi na kha imẹ, but wẹ ni mẹ ya get yẹn. O ma yere. Ina ọ ne camera rẹ Brokosi wẹ mẹ vbe otọ a, ọghẹ ẹ o. Brokosi wẹ mẹ video call a, ọghẹ ẹ o. Obọ mẹ vbe otọ, obọ mẹ video call. Vbe ya open toto nu ẹ le, wẹ mu video wẹ gue mẹ nu ya ta. I ghi ma open toto nu, wa sẹ Brokosi a. Ọ wa zu, wẹ ma ki ẹ nẹ one day sha. Ọlọghọ wẹ yi, wa khuọn otọ, wa nia khuọn otọ nọ mama. Ẹ platform wẹ na na wẹ. Wa nia ya gba ẹ. Ẹhẹn, ẹ o, ẹ platform wẹ, ẹ a na ta. Ẹ mẹ na nẹ Brokosi. Oghe, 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 ẹ wa ya, ẹ wa ya. Ina, wẹ, ekeni ghọghọ, Osanobua mwẹ video ni. De ti mwẹ video ni. Ma bẹghe vbe ọ lẹ, de ti mwẹ video ni. Iran ti siẹn mwẹ ne Brokosi. Ma rẹn emwa ni bun, iran miẹn ẹmwata rre nẹ, iran do a gualọ. Iran te mẹ ti siẹn ẹmwẹ ne Brokosi ta na. But Osanobua, voice. Incoming call. Incoming call. Vbene uwa na wẹ na ghẹ itẹ mwẹ dia ni ye si. Wẹ khian, a ma vbe nuẹn ta o. Ẹ o, ni ka gbe voice Brokosi. Hello. Eh? Koyọ, mi a caller tie, na listen caller ta. Gu ma guan. Ite na wẹ ite nọ wẹ, de okhuo ni ye ni igho rre. Okay, mama ni nẹ, oh, mama ni na hia. Okay. Ọ send a voice call, ya call, ya send a gue. Okay. Ọ ma call, ma wẹ nọ call. Ọ ma, you could continue. Ẹzẹ, a i zẹ ye ne Brokosi ta, sisi. Ite wẹ ni kpe voice Brokosi. Ọ ya kpe voice, zẹgẹ kpe voice. Wẹ video ni nia. I ghi mọ, zẹgẹ kpe nu ya debunk area ni because ọ ta khian wẹ ukie. Ye ta e. Ọ ta lo ghe yu. Ọ ma gbọn ye mẹ kia ni ya wi mẹ. Ije, ẹmwẹ kia. Gbe wa wọ. Ọ ma gbọn wẹ khin, wẹ mẹ kia. Ẹ nu gbi wọn ni ere kia wẹ a vbe gbi wọn. Brokosi, a vbe kia wẹ ye bitter bitter. A he gbọ ma Brokosi, a kha. I'm so happy of this video. Ne video ghi vbe mu yi. Oh, Brokosi, oh, wait, Brokosi, where I get am? Okay, Brokosi, where I no get it. You no get am. Brokosi, ya we kia rọ. Ide ni mọre nọ do fẹ bọyọ. Ide ni mọre nọ do fẹ bọyọ. Ọ ta lo ghi. Brokosi, do fẹ bọyọ. Brokosi, fẹ bọyọ ni ta ni, emi wẹ ta ni, fẹ bọyọ ni ta ni ya ji. Big Brokosi. Wa mudia nẹ wa si aye. Vẹ bọyọ te a i ku gele kiu henu wẹ, ọ mute gbe, ọ gbe, gbe, lare, ya to, insult wẹ ni mẹ na. Ẹ gu ima ma debunk oghe ne ọ mu yo oghian wọ na. Ọ gu debunk, ọ gu debunk. No. The video na ki wẹ mẹ, ọ do ayin mẹ, ọ pay mẹ sef, ọ vbe pay mẹ. Wẹ, ma vbe ma do ẹki ọzuọ nọ, do ata vbe line wa. Wọ ta wẹ, ma nu gha ta. Uwẹ tọ wẹ didọ. Iwẹ tọ, ayeku na nọ rre emwa, ọ gha ban nọ mẹ vbe video call, ọ wa pay mwẹ, ọ vbe pay mwẹ do ayin mwẹ vbe ẹghẹ ne yo, vbe ẹghẹ ne ivie na saga ẹre. Ọ wọ bo mwẹ a dee, mẹ ọ gualọ wẹ a dee. Before ivie ke do, wa vbe ivie ke a mwẹ gbe ẹzọ, ma vbe uwẹ, wẹ ma ban nọ, wẹ ma ban nọ ma mẹ nẹ, u ma mwẹ nọkpa. Ẹ platform mẹ wa na ka kpẹkpilo. Wẹ ta ni, ta vẹ bọyọ, wẹ, platform mẹ wa na ka kpẹkpilo. Vẹ bọyọ, vẹ bọyọ, platform mẹ wa na ka kpẹkpilo. Ẹ o, ẹbọ na vuọn vbe online na, wẹ ne ọ ya rhie ẹbọ rre. Wẹ ne ọ ya rhie, wẹ ne ọ ya rhie ẹbọ rre, wẹ ne ọ rhie ẹbọ rre. Avbe ẹbọ na vuọn vbe online na, ẹwinna. Ẹbọ na vuọn na vbe online, ẹwinna ya rhie ẹbọ rre. Iwu mwẹ gbe mwẹ. Oya, gu mwẹ vẹ ẹbọ yọ, gu mwẹ vẹ ẹbọ yọ, gu mwẹ vẹ ẹbọ yọ, gu mwẹ vẹ ẹbọ yọ. Ọ tie ẹbọ nọ ghi uwa na. Wa mudia, wa wo se, wa mudia. Madam, wẹ shut up na, wẹ shut up. Shut up. Shut up, igbe agia no gogo. Wẹ shut up. Wa distract wa. Ya vẹ ẹbọ yọ na, wẹ nọ shut up, wẹ ne iran na shut up na. Wa ni ka vbe gbegbe agia nẹ, wa han ẹn, wa do a mu mwẹ a. Wa ni gbe agia no gogo. Ayeku, do ma ba nọ mẹ vbe video call, and wẹ tobọ uwẹ na ye iku, u ma vbe pay mwẹ ne I ya do defend wẹ vbe social media or vbe egbe ivie, do ma pay mẹ, ekẹn ne otọ Ẹdo, ẹ i khian ya wu egbe, u gha bannọ mẹ, u na bannọ mẹ, u na vbe pay mwẹ vbe social media na, wa viọ owẹ kan otọ Ẹdo, ekẹn otọ Ẹdo ni ọ khian ya wu egbe, vbene I ta ẹre ọ gha ye. Ofun khin ya lo. Awa bẹ yọ, ma vbe wọ gba. Ma vbe wọ gba, ma vbe wọ gba. Don Prince Uzuo, wọ khian tama mwẹ vbene a tie ẹbọ. Wẹ ne ọ ma rẹn lele, ne ọ ma rẹn rhọkpa. Ogivie kue, ẹ ya vẹ ẹbọ. Ọbugu, ọbugu, ọ mẹ enogie ọghe uwa vbe. Uwe, emwi ne u do ta na, ọ gha ẹmwata, ota, otọ Ẹdo. Gba khian wẹ họ, I tie ẹbọ yọ nẹ, wa wẹ ta, vberriọ obọ yọ, wa viọ la wa họ. Ogivie kue, ugbolighi gbe uto. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Ẹbọ vbe ni hia. Ivbi Ẹdo, ẹbọ vbe ni hia. Ẹghẹ ne ima na si, ẹ ke do ma ya wu, ẹ te ma eso vbe a. Wa si a nọ rre comment section, wa ikhuiẹ ne, wa nọ. Mama, ẹbọ vbe ni hia. Mama, ovbi ọmọ na. Ma ti do tell. So, Mama Iku, ne u na gbe Iyore na, ọ da, kabọ gbẹ si tẹ mata. Video na. Video wẹ wa ye gualọ si, wẹ ke gualọ video si, baba. Brokot, mẹ wa la gbẹ Brokot, Brokot, wẹ dọ wa ye. Obo gha dobọ vbe ba nua ma, platform, live video wẹ hia na do a ta, do a do kpe agbọn gele ku Brokot. Ẹwe nọ, uwẹ wa vbe wa Brokot, do le comment section wa, uwẹ wa vbe wa. Irẹn wa vbe fo, irẹn vbe okpia, irẹn fa okpia. Ẹ na okpia ye, ogo gha dobọ ba nua wẹ, it's not a new thing. Ne ma miẹn nọ a. Awẹ. Isuan vbe ikpia ni lalu eni khin, okhuo okpia okhuo nọ. Maybe igho ghi ọ gbe ya aro ne ọ rua aro ni ghe. Wa nọ. Okhuo ne uwẹ gu gua. Ighẹ Iviekue, wa dunmwu Iviekue. Otọ Ẹdo ne ọ khian miẹn, ọ khian na nu miẹn wẹ re. Ọ wẹ kẹ ma ya wu, ẹ kẹ ma te ya wu. Okhuo ne uwẹ gu gua, rhia na rhia. Ẹ ma na ye gie, ẹ ta ye kẹ wu. Okhuo ne uwẹ gu gua, rhia na rhia vbe obọ wẹ ti de kan. Ẹbọ vbe ni hia. Ima ne Don Prince Imalaka mu mwẹ gho dukun wọ rre emwa na, ne ima bọ la egbe vbe agbọn, ne I ye ẹbọ ya viẹ ye everywhere. Ọma ni mu ẹre tutu wo ne u tie ẹbọ nẹ, ọma, wa va tie ẹbọ ne egbe na. Wa rẹ ogie ma gua gua kherhe. Ba gu wa khian fian gu wa ba la. Ogivie kue, wa na to ghe. Don Prince, iye mo ghe ivie kue, uwu wa ghe uwa, arua. Wa we saga, do lele iran we saga, ẹ tie ẹbọ ne uwa nọkhua, lele iran we saga. Do lele iran we saga, wa we saga, ẹ tie ẹbọ ne uwa nọkhua, do lele iran we saga. Ogivie kue, wa mu ẹre, wa mu ẹre, Do lele iran we saga. Wa mute, wa mute ni gbe the video. Wa mute, ide iwe camera. Wa we zuẹ ivie kue. Wẹ dọ kpia. Big screen. Ni open the camera. Okay. Aiku wẹ vbe mudia nẹ, ah. A big one, very big one. Ọna kherhe egbe. Very big one. One, two, three. Uwẹ kpe record abi uwẹ guan? Ẹ o, ya open the camera. Okay. Wa viọ agbọn ya ye one side, mọ kpa wa vbe a rre one side. Okay. Ẹhẹn, ẹhẹn, then you open the camera. Ife kuẹ, ife kuẹ lẹ e. Ẹhẹn, ọ lẹ e. Vbene imẹ wa sẹ na, wa bera wa bi wa. Chat, ma nọ do a chat. Wa fian wu. Nene record, wa danmwẹ ọ. Ọ ghẹ Don Priest ma na wẹ na. Dane mama zigbi, zigbi mama zigbi. Mama. Mama. Una dey power tap o, everybody power tap the live stream. Share the live stream. Wa gie guan, wa to egbe, wa gie guan. Wa da mẹ fo Brokos, Brokos guan. Ene nọ mu eto ria. Ene na, ọ fi ya yi. Wa gie guan. Brokos vbene iran gu mwẹ guan. Ene na, ọtẹn mwẹ ghẹ, ọtẹn mwẹ ghẹ, Don Priest. Platform ọghe mẹ sẹ camera. Dami ho, wẹ wa to guan, wẹ wa gie guan, wa i gha sẹ wa gie guan. Ne ọ ru uwẹ, ne ọ ru uwẹ gbe, ne uwẹ ma hẹn. I na vbe ta ẹsẹ vberriọ. Wa ye mu hia khian oghian ọba, ma i ghi mwẹ ọre ne ọ bun. Ẹvbi ẹto hia, eni bun lẹ gbe Morocco la owa. Ni bun Ẹ nọ si na tie oghian ọba, ya wọ tie ẹbọ ne owa nọ khua ka tie ẹbọ ne owa. Brokos yi de, mẹ do gbe Brokos. Brokos na ne uwẹ ghe na. Emwi ne ọ do lead, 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 na na do miẹn wẹ Brokos na do, When I say I love you, touch up, I love you, touch up. I ma te mu egbe ne ọ ya so. When I say I love you, touch up. Ọ ma tie ẹbọ ne erha uwẹ. Wẹ ma tie ẹbọ ne erha ọmwa vbe, wẹ i rhie ihe ni gie owa nọkhua, ẹ emwi ne ọ kpẹ. Because ọmwa ne ọ rhovbiẹ uwẹ, ọ mwẹ erha. Ọ mwẹ ye. Ọmwa ni vbe rre agbọn na, u mu ekpisa ọmwa ni ladian, u gele gbe ẹre. Ẹ ma wa gu uwẹ guan kherhe, u wa na ọsọ guẹ, u wa ya guẹ, ọ do mu ekpisa evbavba ladian, u suẹn agbọn evbavba. I love to touch up. Uyinmwẹ oghian ọba ni khin. Vbe eta na nian, uyinmwẹ oghian ọba ẹre ni khin. About 2 weeks ago, 6 months ago, I ghi la wẹ Brokos sẹ. 2 weeks ago, vbe miẹn ọghọ vbe khian kherhe vbe ọghọ mwẹ, abi 3 weeks. Ama ọdafẹn na mu ẹvbo ghi. Mẹ ghi de, mẹ ghe Brokos, mẹ ne Brokos wa ru. Brokos make apology in the palace. Ne emwi na fo. Ọmọ ni vbe do wẹ mu ne ọ kua guan vbe unu ẹre khin. Ine pictures wẹ na ghi mu lele na mu lele rre ne wẹ i like ra. Ọ wẹ irẹn make apology rhọkpa, ẹ na mu fua. La I te round up matter na. Ebọ ọkpa, ọkpa khian dẹgbe, Brokos o. Wẹ emwi mwẹ video call de a gberra dẹnẹ na. Brokos, wẹ miẹn vbe video call de a gberra na miẹn mwẹ na. I ma miẹn wẹ vbe video call. Okay. Ma, ọ ma vbe video call. Wẹ miẹn vbe, wẹ miẹn vbe otọ de a. Ẹ o, ma vbe wẹ ma miẹn vbe otọ. Okay. Don Prince Ovie, emwi ne I gu nọ ta na. Wa wẹ ne I gha suẹn ni Yoruba. Emwa so tied to the ẹsẹ wẹ imẹ. Vbene I wa khin ne ọ wan ẹsẹ na, mẹ na rhie 200 euro ne Brokos ne ọ do ya lala oghian mwẹ ọghe. Iran na wẹ oghian ọba ghẹ khin. Do eta na o. And ọmọ ni ne ọ tie okpia oghian ọba, ne ọ tie okhuo oghian ọba, iye ọ gha rre emwa ba o. Ne ọ mu ẹvbo ghi je bọ yan rre emwa ba o. Don Prince, wa mẹ te settle matter na. Ne Brokos ladian vbe ẹkpẹti ota. Ọkhọ ma ghi rinmwian, a wa bira wa bi yua. Uwẹ wa fa wa. Brokos. Mama Iku, uwẹ wa fa Brokos wa. Ohin mẹ kue mu wẹ. Uwẹ wa fa wa. Ohin mẹ kue mu wẹ. Brokos, a na nọ wẹ. Mama. E platform wọ na sunu, mẹ nọ sẹ ne uwẹ na mu. Wẹ mudia mama ni ọta nu nọ e. Uwẹ, wẹ ma vbe uwẹ guan vbe wẹ, as in, wẹ miẹn mwẹ vbe video call vbe WhatsApp dia. U deny ẹ o. Ọ na gbe vbe nọ wẹ the other one, ọ na vbe deny. Uwẹ miẹn vbe video call, video call dia, ọ wẹ ẹ o. Uwẹ miẹn vbe otọ dia, ọ wẹ ẹ o. Ah, wa Brokos. Mẹ sẹ ne ọ bi uwẹ. Ẹre iye uwẹ wẹ rhovbiẹ na. Mẹ sẹ ne ọ bi uwẹ. Wẹ kherhe gbe. Ovbi mẹ ne ọ diọn diọn wẹ. Brokos, the voice wẹ. La wa gia tell me Iyore na rre na. So, mẹ ye. Mẹ a tuli. Brokos, ọ i mẹ. Wẹ ne iran wa guan yọ. E video na, e proof na. Brokos, ọ i mẹ, Brokos, ọ i mẹ ye odukhun ni vbe abọ la egbe. Brother, e video na, e proof na, bi e proof. Uwa ya vbe proof ni. I wa vbe si ikpia Ẹdo ne egbe ọkhọ ra, I wu wẹ yi nọ. Mẹ na vbe la yan owa ebo rre vbe ẹdẹ nẹ na. Wẹ kherhe ne imẹ gbe Brokos. You are too small for me. Wẹ mẹ, aro eva ni send request na. E Brokos send request. E Monkey Face vbe send request. Wa de platform, ne platform oghi ọba baba. La, o gha yi platform, wa gha vi e Monkey Face send request. Iyan gha la ma. Mudia ne, mudia. E Monkey Face, oghi ọba nọ. Wẹ mudia, e Monkey Face send request. E Brokos send request. Wa eva vbe platform mẹ. Wa do ta na. Wa do ta. Ọ vbe do rhovbiẹ owa nọkhua. Wa do ta. Mẹ te a re ka na rhovbiẹ owa nọkhua la. Wa mudia nẹ. Mama Iku, wẹ nọ sunu. In short, avbe iran na, wa ma nu wa repent ya. Ẹ o, wa si iran, ẹ ma. Wa ma nu wa repent. Eri ma. Okay. Eri ma ya khian rrọọ. Mama, mama, wa gui o. Ya viẹ vbe ya tore, wa fi wi disturb wa, ya ne ya eva emwi question, so wa gui. Mama Iku la, wa gui, wa ti we gbe clan. Okay, ẹdọ vbe a khian tọ ghi yo. Ẹdọ vbe ma wa yere ma, mẹ kpa. Mama, wa gui, wa gui. Iran eva na, yo ni vi iran eva na odun. Yo ni a problem iran eva na. I want to know their problem. Iran eva na, okay, ọni lẹ nẹ. Vbe wa tie ẹre? Ọmwa na lẹ nẹ nọ rrọọ. Idu, nọ wẹ, vbe wa tie, okay, ọ rre nẹ. Ya ne iran eva ta, iran eha na, iran oghian ọba, ẹ wa ra khin. Okay. Don Prince, ne I address video ni, e doctor, e video nọ play ban, okay? Because wẹ ghi wa lu nọ rhuọn ọkpa emwi, erriọ uwa nẹ wa so ya bo yẹn. Mẹ gua do avbe ẹre yẹn ne iran bo na, TikTok na, ẹ okhuo Ẹdo ne ọ gha hanmwa na do friend mwẹ. Do siẹn vbe azagba mwa wẹ irẹn ma friend mwẹ. Okhuo Ẹdo, okay, wẹ okhuo Ẹdo hanmwa wẹ na ya wẹ. Wẹ okhuo Ẹdo hanmwa wẹ a gu ya wẹ, a zẹ wẹ kevbe rriọ. Danmwehọ, okay, wẹ ne uwa na danmwehọ ọmwa na, wa always do wa kpa, wa dey right. Ọni problem wa. Tie ẹbọ ne anybody, wa tie ẹbọ ne anybody. I ma tie ẹbọ ne anybody. Wa tie ẹbọ ne anybody. Mẹ ma tie ẹbọ, mẹ ma tie ẹbọ ne anybody, but wa vbe tie ẹbọ mẹ, yi mwẹ limit. Ẹ confuse anybody, we listen, ẹ confuse ọmwa rhọkpa, I ma confuse ọmwa, mudia gu mwẹ clear video nọ play ban, ni clear video nọ play ban, because ọmọmọ wa gu guan, iye ọmọ obọ, I ma vbe wa kpe video na ne uwa na le one way na conclude. Gu mwẹ tama wẹ. Ayeku, e record nọ play vbe e platform wẹ ban before that record, ma vbe guan vbe WhatsApp. Okay? Ọ rhie platform mwẹ, ẹ platform wẹ na han Ayeku. E platform mwẹ ke irẹn ke ivie ke nene iyebọ, ye platform mwẹ iran na kpẹ kpilo. Iran gha kpẹ kpilo, mẹ ọ vbe khuli iran kua. Iran ka wa khin, ivie ke ọse mwẹ. Ọse mwẹ nọ, ivie ma ọse mwẹ, ọ wa vbe a rhie platform mwẹ, ọ vbe rre, ọ vbe do contribute, ọ vbe kpa. E platform mwẹ ya na kpẹ kpilo because iran mwẹ ọghe obian. Iran ma hẹn iran, iran mwẹ ọghe obian. Iran mwẹ platform obian. Iyebọ ivie a zẹ platform. Ne imẹ ya la TikTok, iran rhọkpa ma la TikTok, imẹ tama uwẹ vbene I kpọlọ sẹ vbe TikTok mwa. E platform mwẹ ya na kpẹ kpilo. E platform mwẹ ne iran na kpẹ, imẹ tama uwẹ na, because uwẹ da la TikTok. Forget avbe are you hearing me ne u ta na, u da la TikTok. Okay, u ya nọ ta lẹga mwẹ. E platform mwẹ iran ya na kpẹ kpilo. E platform wẹ na hẹn Iyebọ yi. Iyebọ yi, ọ mwẹ ne ọ ba mwẹ. Ayeku na nọ do guan na, ọ mwẹ ne ọ ba mwẹ. Avbe control damage. Vbene u miẹn mwẹ na, wa pay mwẹ ne I ya ru anything, ọhọn ne u pay mwẹ ne I ya gu ẹ ru anything, emwi ne u pay mwẹ yi, I will do it for you. That's my profession. E job mwẹ nọ. Ayeku na, ọ rre do call, ọ do call mwẹ, ọ si ẹre na wẹ ne ọ play e record ma vbe WhatsApp, ne ọ play e record mẹ ru for a living, I wa record emwi ya khian. U get the point mwẹ? Emwi ne ọ do play vbe emwa na ban, te ọ gha sa mẹ ne I ya defend irẹn vbe ẹghẹ ne ivie na saga ẹre. U get the point mwẹ? Yeah. So, ẹbọ ne uwẹ ni tie, I tie ẹbọ ni nẹ, wa wẹ erria ya tie ẹbọ, wa ya mu ẹbọ, wa ya mu ẹbọ rre. Danmwehọ, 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 danmwehọ. A third party wẹ khin danmwehọ, u rre evba. Okay, ọ ma, wẹ vbe kpe evidence ọkpa mẹ ma, ẹ TikTok ma wẹ na. Wẹ vbe kpe evidence ọkpa mẹ ma. Wa danmwehọ ma. Mẹ ma kpe ni evidence. Danmwehọ nian, danmwehọ. Wẹ mudia nẹ, wẹ danmwehọ, la danmwehọ, mẹ, I ma tama wẹ wẹ I ma ti record ẹre. Mẹ ma ti ta, mẹ ma tama wẹ wẹ I ma. Wẹ mudia, wẹ vbe mudia. Mẹ ọ vbe yan platform, a vbe rhie 2 minutes ne host ne ọ vbe ya guan. A vbe rhie 2 minutes ne host ne ọ ya guan. Land, gu mwẹ land, gu mwẹ land. U te land, u te land. Gu mwẹ land. Wọ ye guan, wẹ zẹ egbe, wọ ye guan. Amen. Wọ ye guan, just get patient. Emwi ne uwẹ ta vbe uwẹ guan desi, wẹ te uwẹ record emwa khian, uwẹ record khian vbe agbọn. Now, Ayiku, wẹ wọ kie ure ne uwẹ, wẹ mwẹ record Ayiku ne ọ ya kie ure ne uwẹ, and wẹ tama ima khian wẹ te uwẹ record khian vbe agbọn. Agbọn ma record esesi no party. Ya tama uwẹ ghi mẹ mwẹ the record. Dọmwa ni mẹ, dẹghẹ ne I ya tama wẹ mwẹ record. Imẹ wa yi. Okay, e record ne uwẹ mwẹ ni. Dọmwa, wẹ a mwẹ record ne uwẹ send ẹ Atinẹsi, wẹ I gha to ghe. Danmwehọ, danmwehọ. Wẹ I gha to ghe. Ọ sẹ na wo na ya na wa o. Don Prince, Don Prince, Don Prince. Uwẹ, ukọnmwẹ ne ọ lọghe uwẹ, ukọnmwẹ ne ọ lọghe uwẹ, eh? Wẹ ọkpa e blogger, wẹ ọkpa e social media, u ma emwi rhọkpa. E da dọghe mẹ vbene ya. Imẹ wa ta mẹ ma ta. Ya, ya, ya. But danmwehọ, ẹ ma tu wẹ, ẹ ma tu wẹ, ọ na ti mẹ. Danmwehọ nian, ẹ ma tu wẹ, ẹ ma ti mẹ. Ẹ ma ba vbe refresh vbe wẹ yi, ọ push mẹ vbe ni. I ma jẹ dobọ mẹ. Wẹ kpe voice ayi point mẹ. Mẹ, wẹ danmwehọ, wẹ danmwẹ, ẹ oghe, I ye push over. I ya vbe ivbi Ẹdo ne ọ zuọ ne uwa push over. Ivbi Ẹdo vberriọ. Yo, gbe record ni, you understand? Wọ khian gbe record ni, ọ gha yi. Wọ khian gunu, wọ khian gunu. Ẹbọ wa wẹ ne iran die odukhunmwu do tie. I wi mẹ, uha ye ku. Ọban nọ mẹ vbe video call. Wa wẹ ne I tie ẹbọ, I tie ẹbọ nẹ. Because wa na ọre ọmwa ne ọ rhu ne ọ ye ẹbọ viọ egbe. Wa wẹ ne I tie ẹbọ, mẹ tie ẹbọ nẹ. Wa wẹ rhia ya tie ẹbọ. Wẹ ne a ye ku ya rhie ẹbọ gun mwẹ, ma ya vbe gbe vbe si ẹbọ. Okay, ọni It's as simple as that. Ọma, ọma. Since wẹ mwẹ record, wẹ mwẹ evidence, ẹbọ ọkpa ne wẹ I ma tama wẹ wẹ I mwẹ record, I ma tama wẹ wẹ I mwẹ record. Propaganda wẹ ni, u gu mwẹ guẹ. Utuẹn igbe. Don Prince, utuẹn igbe, ọ ma ekpẹ ni evidence. Wa ọmwa ne ọ kpe record na, ẹ mọ kpe record na. Ẹbọ mẹ rhie ma do tie wẹ, di ọ na wi mọ ẹ, ẹ mẹ tie ẹbọ yi. Gavbe la, oghian ọba nọkpa, gavbe so, gavbe la ẹgbọn ni. Ọma, wẹ vbe mute nẹ. Second oghian ọba, wẹ vbe ro wẹ. Don Prince o, you no dey learn, you no dey. Ijure ne ovbi ọmọ zẹ, Professor Edu Atọkpẹ. Ubẹghe wẹ, second oghian ọba na, ọ vbe respect sẹ wẹ. Second oghian ọba na, ọ na vbe respect sẹ wẹ. Ọ kpẹghẹ ọ na pọ sisi, ọ na ghe wẹ. Ẹ tẹ vbe vbe unu. Second oghian ọba na, ọ na vbe respect. Ọ wu wẹ gha, gha, wẹ wa je. A, ọ nọkpa ya ru ẹ, wẹ zegbe. Second oghian ọba guan. If not say na live platform wẹ na, ọ rhunmwuda Iyore ne u ya winna iko ni. Wa wẹ gba rre Paris. Wẹ ma rẹn ighẹ okhuo na te fi vbe agbọn werriẹ. U mwẹ winna. Ọ fi vbe agbọn, ọ ya fi vbe agbọn, imẹ suffer. Iran wu mwẹ winna, u mwẹ be. Agbọn ni ke khu ẹre. Mẹ mwẹ igho sẹ Iyore, lare, mẹ mwẹ igho sẹ Iyore. Wẹ ma rẹn. Wẹ Adam yọ. Vbene Iyore na ye nana, ma, irẹn ọnrẹn kakabọ. Irẹn te khama ẹban wẹ ke, ma, Madam Iyore. Okay, Iyore na, ọ sẹ wẹ nọ. Mudia rẹn, Iyore na, ọ sẹ wẹ nọ, wa va kọlọ egbe. Ovbi Ẹdo nọ na, wẹ ọnrẹn na. No, wẹ mudia, wa va kọlọ egbe, kọlọ since then. Wa va kọlọ egbe since then. Oh, ma wẹ gha, ẹghẹ ne Iyore na do khama mwẹ ẹghẹ ni. When he calm down, ọ zẹ na stop, mẹ gha tie ẹre. But okay, wa ka tie egbe kakabọ. Ẹyọn do rinmwian mwẹ ne u calm down, bu ma gele vbe ẹghẹ ni. Wa nọ do rinmwian wẹ ne u calm down, vbe ọ rinmwian wẹ ba ne u calm down. Wẹ na guan ye odọ. Mute egbe ẹ, vbe guan bọ, guan ba ma, mute egbe ẹ ne u sa lua. Wa wẹ egbe guan mu wẹ tuorre. Wa wẹ egbe guan mu wẹ tuorre. Mute egbe ẹ. Vbe I gha rre wẹ vbe a saga Iyore. I vbe mẹ gie vbe ọkpa na khama wẹ. The great Enogie one, I see you, Baba. Avbe oghian ọba na, wa rrie, wa gbe Baba, wa gbẹn interview iran. Iran na, wa mu iran sẹ kere police ye, but police gbele iran wa. Police ẹvbo ebo gbele iran wa. Ọ interview iran na, brother. Police ẹvbo ebo interview iran. Wa gia ghe nọ rri iran khọe. Ọgbẹti, u gha ye guan, ezaza gha la wẹ egbe wa ye guan. Ọya, second group a khian ru guan. Obẹghe, sister Iyore na. A vbiẹ vbe ọre uyobọ na, emwa ni ẹmwẹ ebe, ọ uyobọ nian, vbene uwẹ na mwẹ ebe ne uwẹ ya ye owa na na. Vbe ọ si wẹ ma na wẹ ne ọ do wẹ fundraising ne uwẹ, Enogie nọ, Enogie Martin, ọ vbe ru iyobọ ne iran so ne obọ ma iran deport ye owa. Wẹ rre Paris, and Iyore rre Paris. Igho khama wẹ, ẹ rhie ekhue rhie poison, wa only help wẹ. I tie sister Iyore, sister Lahọ. Ebo na rẹn mwẹ ebe, ọvbokhan rẹn mwẹ ebe. Gia ru iyobọ nẹ. Mẹ vbe ready ne a ya ru iyobọ nuẹn, ne u miẹn ke na rẹn mwẹ ebe. A rhie lawyer ne ọ ma nuẹn. Because agbọn ne uwẹ ye na, agbọn ni kẹkhu. Okay, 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 I know what about. Ovbi mwẹ ebe. Ya no, but to tell the whole world wẹ uwẹ o wa wa gbọn. To tell the world wẹ uwẹ fool the whole world. Ẹ tie ẹbọ nẹ, ẹ tie ẹbọ nẹ, no, we no say that because he's lying against me. But France, ọna ebe France a. Emwa ni rre France, this one be France document. Because uwa mislead emwa. Mudia na dia, Mudia, Mudia, ebe France. Ọna ebe maladie wẹ mu ladian na. Ebe maladie na khin na, uwẹ vbiẹ. Dia ghe, Mudia nia, gia dẹghe ẹse nia. Gia dẹghe ẹse, ne ebe maladie. Ne ye document nẹ ladian nu ghẹ, mu ebe maladie na khin na. Ebe maladie na khin na. Ebe na ya ye owa. Ebe, my people, una talk am for comment section. This one be France document. Iyore, when Iyore do guan, Iyore, ọna ebe France a. Mudia, gia ghe ni, gia ghe ọmwa ne ọ rrọọ na. Ẹ mọ rrọọ na, ẹ mọ rrọọ na. Wẹ mẹ bi wo so wẹ ma na yo wa. Ẹ mọ rrọọ na, my people. France people, no be France document be this. France people, no be France document be this. Una talk it. To show say these people dey manipulate una. No be France document. Ebe hospital no. Ebe hospital na here. Wa ghe comment section ni agbẹ na. No be France document be this. Enogie, Enogie ma tọ. Una look up. Una look up. Una look up. No be France document be this. Enogie ọ wu iyobọ ni ma, wẹ na do wu iyobọ ni wẹ mi a vbe do ni. My people, is this one not France document? Wẹ do yo wa. Don Prince o. Don Prince. So you know why they talk all this? You know why they bring all this? Wa do be ba kunu wa. Ọgbẹti, wa do be ba kunu. You know why I bring this document come out? They have been laughing me that I don't have document. They have been laughing me. You don't think whether every day that they show my document. Una wey know, na God go bless una. These people, they manipulate una. Me wey give them chance, me they take talk today. I want make people know. We boy na ye go him today. Respect it, baby. So I want make una know say wetin dem dey talk no dey make sense. Dem dey try to spoil una mind. Dem dey try to cause confusion against una. Dem use lie dey manipulate una. Wa zegbe ni vbe guan, ọmọ ya platform. Wa vbe zegbe ni vbe guan, ọmọ ya platform, wa la, wa vbe zegbe ni guan. So now these people, they are trying to spoil, yeah, this, anybody wey dey France, you go know say this is France document.